နေ့စဉ်များ ပြည့်ရဲ့လား C, A minor, F, G, arpeggio pattern wai rai nga ai. Ya C, A minor, F a malai D minor bang na, C, A minor, D minor, G hpe dum dan na. Ndai gaw anhte ni C, A minor, G gaw anhte ni chye dum chyalu D minor gara hku dum ai nga hpe e yu ga. Ndai D kaw e, one, two, three, four. D kaw one, two, three, four gaw A kaw. Ndai lahkra lata gaw D minor third position, A, D, F. One and